Hello, Mising réngam. Ngo Mising konéng Mina bí. Silo ngo bonaipé médung chicken biryani. Chicken biryani kapé modoji édém silo ngo nolum léngkanyé. Nolu video dém aiyop last dok kalang, supak ngolu ready yébo, supak ngolu bonaiko luguyébo. Supak ngolu chicken biryani bonaipé émna ready dubo. Supak oko oko odo chicken biryani do lukpé lagiyeji édém ngo supak lubiyé nolum, video dém nolu aiyop kalang. Odo lagiyé hé chicken, broiler chicken é 1 kg ko, odokké sé doi, odokké hé chicken biryani masala, odokké hé garam masala, jeera powder, odo lagiyé ghiu, odokké piyaj, dalchini, long elachi, adrek, losun, odokké jeera, lal mirchi powder, odokké kaju badam, podina patta, dhoniya patta, kecha jolokia, odokké basmati chaul, basmati é. Supak ngolu aiyop hémbulu mix poyé. Supak ngolu odo broiler adin do ngolu lugyé doi. Hé doi yé. Andas pé luglang, 2 samus ko ngo lugdung. 2 samus doi. Odokké lugyé jeera powder ajjoko. Jeera powder ajjoko. Garam masala 1 chamuch. Hé nohoru adrek dé 2 chamuch. Odokké lugyé mirchi powder. Andas ki luglang, bojéng ngo lugma. Odo lugyé, odokké tulang ajjoko. Supak sém aiyop mix poyé. Odo lugyé alu ajjoko. Haldi. Hém supak aiyop mix poyé. Supak sém ngolu aiyop mix takbo, sém supak ngolu 20 minute ko dakila mépoyé. Odokké ngolu supak. Supak ngolu hé basmati chaul sém ajjoko ada boil poyé. Odo sé ngolu asi sém gorom takbo, already ngolu gorom kabo. Odo lugyé ngolu dalchini, odokké long elachi, nampodopé, sambun sé nampodopé lugyé ngolu édém. Odokké odo lugyé refined tel ajjoko. Hém ada boil yé, hém besing numoma, ajjoko numoyé. Chaul sém ada boil tobo. Kato. Édík nampodakji hé. Hém lédípé adin dém baji dodo hém lugyé. Sém supak mépoyé. Supak ngolukké tula gorom kabo supak. Supak ngolu kaju dém baji poyé. Ngolukké supak kaju dé aikabo. Supak saglen na mépoyé kaju sém. Besing nudo sém, besing numomapé, aru ukmosin mapé, isabopé. Supak odokké ngolu piyaj sém baji poyé. Ajjo ajjoko bajila, hém baji bajila. Hém bajigen ngolu saglen na mayé. Supak ngolukké piyaj dé aikabo. Hém lungir lungir do bajila aiyopé. Ekdom pura ugam do bajila. Pura kato. Piyaj taikabo supak. Supak ngolukké hé gorom kabo. Ghiu líkpolang odo. Ghiu dém líkdung. Odo líkbiya tej patta, guta jira ajjouko. Odokké dalchini, long elachi. Supak ngolukké gorom kabo. Supak koyok misnam adin dém supak ngolu líkye. Ada upa adin. Ngolu pak baji poye. Odokké líklang ajjouko kari patta. Kari patta dé. Ham supak ngolu ajjo nungo poye. Mirchi duita tinta oko. Ho bojang mirchim língma. Chicken dé nukabo. Sém ajjouko saglen poye. Saila. Odokké so talé so ngolu saul dém líkye. Chicken dém ngolu ajjouko saglen tobo supak. Odokké supak hé koyokké boil nam basmati saul dé. Sém ngolu sém mopé. Supak ngolu so ghiu ajjouko líkdung. Ghiu ekdom nampola dopo dopé. Odo líkbiya ako ngolu dhoniya patta. Dhoniya patta ajjouko. Odo líkbiya ngolu aru podina patta. Gundo sé dolungai dubo, konongai dubo mane, nampo. Odo líkbiya ngolu ako kaju badam aru koyok piyaj baji nam dém. To. Nampo. Ako odo talé do ngolu koyok adin sangin nam dém líkpoye. Hém mopoye. Ayo milaila hém. Odo ngolu líkye ako sé apin dé. Ako odok lédu do ghiu sém talé do ayo milailang, guraila kangkanopé. Odokké líkye odo ako podina, dhoniya patta. Odokké kaju badam, piyaj baji nam dé hé. Hém kangkanopé mopé milaila, ekta jeggo língmapé, appíng jega do pori do bila. Supak hém ngolu, supak kurubla maye. Dakon do sémpé atangko líkpola ayopé. Ata dém kosigela. Hém ngolu kapil líkdung na, so gas dé gílen madopé ngolu sém líkdung. Sém ngolu pa kuppoye, hém kulup gela hém ngolu pa adha ghonta maye. Oi ngolukké dopaye bo biryani. Kosto dak bonai kolaipé. Kostung kamnampé dopoda aipé. Ngolukké supak pura biryani ready kabo, adha ghonta ikabo. Supak ngolu saglen poye. Kato. Moja biryani ba. Kato, édík kangkan kaji. Supak édík hé dopoyen. Pura appíng sé kangkanopé míyé supak. Gondo sé moja lagde. Supak ngolu taste yébo. Supak ngolu chicken biryani doyébo. Dopodang né donyidang. একদম মানে ক'বই নালাগে দেই। Sab dopo lagibo. Dopo kandang né donying kandang nolu aiyopé comment box do bilang.